Bientôt se croisant pour les muets combats, les regards dans les cœurs se plongent ici-bas. Dans tous les temps, sous tout climat, sur tout rivage, c'est la loi qu'à son tour est perdue, terrassée, par le voluptueux désir qui l'a blessé. L'orgueil d'un front viril, enivré d'esclavage, c'est le séchoir aux pieds d'une fille aux beaux yeux, qui l'écrase en jouant, sphinx alerte et joyeux. Mais si jamais amour fut l'aurore d'un songe immortel, un serment sembla moins un mensonge. Si jamais un regard, un sourire, une voix furent clarté, reflet divin, son angélique. Si jamais, comme au fond d'un temple, une relique, une vierge dorée eut un riche pavois, ce furent ton amour, ton serment, ton visage. Ce fut toi, Myriane, idole au faux présage. Et de tous ceux enfin domptés par le tourment, qui fait de nobles libres misérablement, tel qu'un vaincu qui tombe à genoux sans cuirasse, lui-même devant tous prend à se désarmer, de ceux-là dont le mal est de croire et d'aimer, qui donc, portant plus haut la fierté de sa race, l'humilia plus bas qu'un Emmerich devant toi, Myriane, plus docile et corbeille sous ta loi. Lui, le breton épris des hasards, dont l'épée sans cesse étincelait à quelque œuvre occupée. Lui, l'altier successeur d'aïeux vindicatifs, qui méprisait l'amour et haïssait les chaînes. On le vit, oubliant sa superbe et ses haines, n'avoir d'autre souci que tes désirs furtifs, que l'ombre de ton front chassé, ou d'autres ivresses, que de faire à ta vie un rempart de tendresse. 10 ans, tu lui souris, sans que tes douces mains, comme pour lui cacher l'anneau d'or de l'hymen, aient une fois tremblé de crainte dans la sienne, sans qu'à ta lèvre rose ou qu'à ta joue en fleurs résida le silence où courut la pâleur d'un remords né la veille ou d'une faute ancienne. Il est là que bleu des bois entre les joncs luisants sont moins clairs que tes yeux ne furent clairs. 10 ans. Et quelle âme, elle-même à ce point avilie, à ce point se traînant dans l'écume et la lie des mystères impurs de ce monde pervers, aurait pu, même une heure, un seul instant jalouse, pour y lire les mots qu'enfouit une épouse, regarder par-delà ton front lisse, à travers le limpide cristal de ton amour, ô femme, sans reculer bien vite et se sentir infâme. Loin des villes, d'ailleurs, hérissant ses 3 tours, le manoir de Emmerich, ancien nid de vautours, avait le vieux renom de se fermer aux fêtes. Et tous deux, le front ceint de rayons, coutumiers, de solitude et d'ombre et de paix, vous aimiez, couple heureux, à sentir vos âmes satisfaites, au murmure tranquille et sacré des forêts, se confondre au réveil des calices plus frais. Mais non, Emmerich, ton âme ardente était de celle où le même foyer fait 2 parts d'étincelles, qui brûlantes d'amour sont chaudes d'amitié. Ton âme était le champ dont le sillon immense pour les doubles moissons se trace et s'ensemence. Chaque jour ainsi tu donnais la moitié de toi-même à l'ami loyal, au frère d'armes, mort aussi, pour ouvrir la source de tes larmes. Ô mort, couché là-bas sous le plomb bien scellé, dans votre lit bien clos, sans serrure et sans clé, dormez l'un après l'autre à la garde des anges, complices embaumés d'un fraternel regret, car avec vous descend dans le fosse un secret, dont les vers vont nourrir leur discrète phalange, et celui qui là-haut n'en avait rien compris, n'en connaîtra jamais l'inexigible prix. Lui survit, foudroyé par 2 fois, solitaire, inerte, inconsolable, et toujours vers la terre, du matin morne au soir lugubre, l'œil baissé, il reprend le chemin du cher pèlerinage. Et sa double douleur augmente avec son âge. Et vos traits qu'il évoque émergeant du passé, plus glorieux, plus beau, plus pur, ineffaçable, ô mort qu'il a lui-même étendu sous les sables. Mort béni, allongeant vos membres décharnés, si pour la trahison vous êtes jadis né, vous avez savamment vécu la tête haute, et n'ayant point monté les cavales sans mort, des passions sans crainte et sans pudeur, ô mort, ayant vécu la vie, oubliez votre faute, confiants tous les deux, abrités, n'est-ce pas,
dans l'ombre impénétrable et lourde du trépas. Amérique, c'est trop longtemps te complaire au supplice, des pleurs sur les tombeaux, du blasphème qui plisse, ton front qu'un orgueilleux bonheur avait sculpté. Viens, penche-toi, souris vers la blonde auréole de ce frêle orphelin qui t'implore, symbole de l'amour renaissant de sa fragilité, consolateur suprême, adorable héritage, où ton désir s'obstine à revoir une image. Mais il marche, l'enfant qui jouait au berceau, quand la mère en tes bras se roidit sous le sceau de la mort étendant sa main séparatrice. Et tu cherches toujours, de regard jamais las, dans son jeune regard l'ancienne usure, hélas. Chaque jour, ravivant ta large cicatrice, tu cherches sur sa lèvre un écho d'autrefois. Tu tressailles d'entendre, hélas, une autre voix. Hélas, ceux qui sont nés sous de sombres auspices ne se rendront jamais les étoiles propices. Et pour toi l'avenir a de plus dur arrêt, et tu la fermeras, ta bouche palpitante, dans la longue prière et l'inféconde attente. Car il était écrit que tu ne vieillirais, père aux espoirs frustrés, aux caresses déçues, que pour le choc plus fort des célestes massues. Il grandit, et voilà que déjà dans ses jeux, s'allumant son œil fixe un éclair courageux, que sa fierté cessait à des accents plus mâles, et tout à coup, plus prompt que la flèche qui part, le reflet d'un visage, un jour, de part en part, a traversé ta moelle et figé tes chairs pâles, frémissant, après t'avoir bien entendu, le son d'une autre voix dont le souffle est perdu. Tu pâlis, tu frémis par instant, tout ton être, au bord d'un précipice insondable, peut-être, à trembler d'accueillir l'affreux pressentiment. Mais pour chasser bien loin cette pensée obscure, passe comme un affront fait à la sépulture d'un ami pour jamais sans voix, fébrilement, sans qu'il lui fût permis de germiner et d'éclore, tu l'arrachas, confuse à tes tempes encore. Va, tu la rejetais de tes tempes en vain, car il est entre tous un infernal levain, de martyrs sans nom, sans pitié ni remède, un filtre qui bouillonne et dévore les cœurs, surpassant le venin des terribles liqueurs que la hutte sauvage en avare possède. Et pour empoisonner un homme, un seul instant, lui suffit, et c'est trop d'un symptôme flottant. Tu t'indignes en vain tu te récries, et demandes pardon à leur cendre chérie, car un appel de jour en jour plus triomphant t'attire et te retourne anxieux et te cloue. Mais, tordu d'angoisse et la glace à la joue, éloigné de ton fils, du fatidique enfant, de la morte, et te force à saisir au passage on ne sait quel vivace et plus sûr témoignage. Est-ce bien là ton fils, l'innocent qui grandit dans tes salles, celui que toi, père maudit, tu contemples, à garde de voir que dans son geste se trace d'heure en heure un vivant souvenir, que sur sa lèvre un pli connu va revenir, que le feu d'un regard inoubliable reste, sous son front, et qu'enfin, dans l'étrange héritier, un mort semble vouloir revivre tout entier. Loyal, certes, et fidèle, et brave, et magnanime, soit parmi les clameurs du combat qu'il ranime, soit pacifique, au seuil de l'hôte hospitalier, serein, et la main ferme entre ta main qu'il serre, jeune et beau, fort et doux, et pour chacun sincère. Il l'était autrefois, avant de sommeiller, sous les cyprès aussi, là-bas, rigide et grave, loué par l'épitaphe où ta douleur se grave. S'il souffre en damné, le jaloux, quel que fût l'indice qui les tient embusqués à l'affût, tous ceux qui de cléments deviennent sanguinaires, pareils aux sectateurs des Molochs altérés, aux tigres bondissant hors des épais fourrés, que souffrent-ils donc, ceux qui, pleins de sourds-tonnerres, affamés de carnage et masquant leurs flambeaux, heurtent leurs poings crispés aux pierres d'un tombeau. Ah, crispés sont tes poings, et sous ton crâne chauve, effrayants sont tes yeux dans leur cavité fauve,
chaque fois qu'éperdu de ton lâche dessein, compulsant ta mémoire aux fidèles archives, suscitant un par un dans tes marches pensives les fantômes du mort, du compagnon serein. Tu les vois s'ajuster sur le fils qui t'embrasse et apparaître tous incarnés dans ta race. Sous ton toit qu'ont quitté tes anciens serviteurs, où tu dardes, blanchis, tes yeux inquisiteurs, elle éclate à la fin, l'atroce ressemblance, dont 1000 fois, la nuit, comme un vil espion, tu surpris, lampe en main, la lente éclosion, laborant sous tes doigts ta poitrine en silence, pour ne pas réveiller l'inconscient témoin d'un crime enseveli sous les ombres loin. Elle éclate à la fin, et t'obsède et te brave, en ce jeune homme fier et magnanime et brave, et loyal et sincère, à qui tu n'accordas depuis longtemps déjà qu'un amour fait de haine. Et s'il parle, ton sang bout et gonfle ta veine, et s'il veut t'embrasser, tu crois revoir Judas, et dès qu'il te sourit, tu dresses vers les tombes un bras impatient de double hécatombe. Vaste ou non, poli ou froid, bleu, gris ou noir, si les yeux contemplés sont vraiment des miroirs, c'est que seul il s'y voit, celui qui les regarde. Et dans ceux de l'épouse et dans ceux de l'ami, si jamais tu n'as vu le reptile ennemi, c'est qu'autour de ton âme il faisait bonne garde, l'ange qu'à sa défense avait placé l'orgueil, et que nul sifflement n'en franchissait le seuil. Dans la coupe où jadis débordait l'ambroisie, tu le sais, à présent, combien l'hypocrisie, sans défaillir peut-être, et dès les premiers jours, savait mêler pour toi l'invisible ciguë. Et combien un peu la honte à être aisément vaincue, et le plus long mensonge à être sans remords lourd, et l'étreinte dernière à être encore calculée, pour ceux-là dont l'extase était leur volée. Et cependant, telle est notre nature, tel son besoin d'une idole et son besoin d'autel, malgré la ressemblance où ta stupeur s'abreuve, tu te reprends quand même à douter par moments, à t'écrier parfois dans ta ferveur, « Il ment !» Le jeune homme pervers, l'accusateur sans preuve, le fils dénaturé qui souille à lui tout seul, sa mère au front sans tache à travers un linceul. Mais quand alors, ainsi qu'un justicier farouche, la narine renflée et l'écume à la bouche, prêt à bondir devant ce jeune homme étonné, et ton choix déjà fait sur quelque panoplie, tu ramènes ton bras avant l'œuvre accomplie. Qui pourrait lire au fond de l'élan refréné, si c'est l'accusateur de la morte, ou lui-même, l'autre mort, que tu veux frapper dans son emblème? La preuve irrécusable, elle est là, devant toi. Celle qui déserta ton honneur et sa foi, aurait-elle avoué sa faute et sa traîtrise au prêtre murmurant son bréviaire banal? Ce prêtre, sans respect pour le saint tribunal, t'aurait-il tout redit par peur ou par surprise? De quel poids nouveau pèseraient ses aveux, et quel frisson plus grand courrait dans tes cheveux? Tes témoins, il en est qu'on menace au sous-doigt, un imposteur, afin que bien mieux on le croit, peut dans un coffret d'or habilement caché, flétrir sur le vélin la plus chaste mémoire, et trouver le moment, le mur creux ou l'armoire, au spectre quand se couche un remords touché, et qui parle aux vivants d'une œuvre expiatoire. On peut crier « Je rêve une impossible histoire ». Mais lui, le propre fruit du ténébreux forfait, bien plus haut 1000 fois que jamais n'eussent fait, témoin, coffre qu'on brise, éphémère statue, ce revenant réel, fait de chair et de sang, nuit et jour il raconte un amour si puissant, que l'amant dans sa forme en lui se perpétue, et témoigne, et t'accable, et t'insulte, et se rit du vertige où tournoie et sombre ton esprit. Ouais,
C'était bien le fils du compagnon coupable. C'était le compagnon lui-même, horreur palpable, qui s'était devant toi redressé, très portrait, comme un ressuscité qui a rajeuni la bière. Ce matin-là, debout, calme dans la lumière, cynique dans son crime au châtiment soustrait, et pour ne pas céder aux démences soudaines, tu t'es enfui livide, au hasard, par les plaines. Tout le jour, à travers landes, vallons et bois, plein de larmes, ainsi qu'un vieux cerf aux abois, poursuivi par la meute ardente et découplée, des jours heureux chantant dans ton long désespoir, la soif inextinguible au gosier jusqu'au soir, à travers la campagne ironique et peuplée, de visions d'amants qui rapprochent leur front, tu passas, tu rougis des fiévreux éperons. Vengeance, cri féroce et stupide espérance, qui dans l'affolement d'une horrible souffrance sort partout et toujours d'un cœur d'homme jaloux. À quel rêve jamais as-tu rendu la vie? Et qui donc, ta rancune une fois assouvie, dans un sein ruisselant toujours par mille trous, n'enfonce point encore ces 10 ongles avides, conseillères sanglantes, aux promesses perfides. Tout le jour, dans ses yeux au brouillard épaissi, dans sa cervelle en proie aux griffes sans merci, tu t'élanças du fond des soupirs et des râles. Tu rugis dans sa voix qui frappa sans repos, au loin sur la nature en paix et sans écho. Vengeance, toi qu'on montre au mur des cathédrales, inutile transport des hommes furieux, divine volupté, qui ment comme les dieux. Ils dorment tous les deux, là-bas, au cimetière, pour la noble victime et pour sa soif entière. Ils n'ont plus de frayeur, ni de sang, ni de chair, et l'outragé ne peut que reboire sa honte. Et quand un flot de pourpre à sa face remonte, il doit laisser tomber son poignard sans éclair, et laisser faire à Dieu, qui pèse, compte et juge, et contre qui les morts n'auront pas de refuge. S'ils étaient là, tout près, les voleurs de son nom, les bourreaux souriants, que ferait-il? Sinon, les écraser ensemble et d'un seul coup, sur l'heure, ainsi que 2 serpents sur le bord du chemin. Que pourrait-il de plus demander à sa main que de fermer leurs yeux où la lâcheté pleure, avec la grande nuit qui déjà les a fait, peut-être pour toujours, unis et satisfaits? Mais qu'importe qu'un couple les pieds pris et meurt, si l'angoisse pour l'autre est pareille et demeure à jamais, si l'amour trahi hurle à jamais. Voilà pourquoi, murant sa rage impuissante, l'âme du veuf au soir errait, morne passante, irréparablement déserte désormais, sans rien voir, sans entendre autour d'elle autre chose que son effondrement dans la nuit vaste éclose.